Adıñız, soyadıñız ne? Adım Aliye. Soyadım Seytosmanova. Sürgünlikten ögüne men Taraqtaşta, küçük maallede doğdım, 39-ncı yılda. Ya anañız, babañız kim edi? Anam, anam Fadme, babam Seytosmanov. Qorantañız balaban edimi? Qorantamız balabandı. Qorantamızda on Can vardı, onıñ sekiz denesi bala. Eñ büyügi Setyaya, o cenkke kitti 41-nci yılda. Eñ küçügi de men, Aliye. Ya anañız, babañız kim edi? Anam ev bekası edi, hanımım. A babam bağdarçılıqtan, bağımız, bağçamız pek çoq eken, o bağ-bağçada çalış edi. Bu Nikolay vaqıtnen, Nikolay vaqıtnen çalış edi. Bağ-bağçadan semyasını baqa edi. Qırımdan biz çıqmazdan ögüne ağam Setyaya nişanlıymış da, efendiniñ qızına nişanlı eken. O, bizde öyle adet bar eken, er cuma künü bizim musulman halqı çalışmay. A o yaşlar, ağam kibi qızlar, yaşlar toplanıp, Baqataşa var. Baqataşnıñ dibinde, men bileyim o, Baqataşnıñ dibine pek balaban bir direk vardı. Amma o nasıl direk diyor da, men küçüktim de öyle balaban körünirdim maña. Pek balaban. Meni ağam köterip alıp gitti muzeyge, alıp gitti. Onda salıncaq quraydı. Salıncaq quraylar. Soñ Eki dene oğlan bun tarafta bir dene, al tarafta bir dene yipten, yipten al qız oturuy, ya nişansın qızı, al uçuruylar. Öyle uçay, samolöt kibi uçay, öyle yapmışlar onı. Soñ tepeye çıqqanda büyük male körülüymi dedikleri daa aqılma. Avradan büyük male soraylar. Köyüñiz balaban edimi? Köyümiz pek balaban degil, orta. Taraqtaş, Baqataşnıñ dibinde evimiz bar. Köyümizde başta, başta evelki vaqıtte anamlar qoyunlarını veriler eken. Çoban Aziz ağaya bir anamlar degil, başqa anda halq, er kes Beriy eken Çoban Aziz ağaya qoyunlarını. Çoban Aziz ağa alıp ketey dağa, tap baarde alıp ketse, bir daa qışta ketirey. Qışta da kelgende onda yapaylar penir, qoyunları sağay, ondan penir yapaylar. Kim qoyun berey baqtırmaya, oña da ne qadar penir verirler. O İşte, er keze penir dağıtay Çoban Aziz ağa. Anamnıñ babasınıñ adı Mefa. Mefa dede acılığa ketecek olıp para toplay. Ketecek künü hastalanıy, onıñ yüregi ağırırdı. Soñ acılığa ketemey. Qırımda işte bizim tatarlarda öyle adetimiz bar, acılığa ketecek parayı azırladıñmı, onı bir daa işletmeye olmay, efe, eve ya da başqa bir işlerine işletmeye olmay. Acılıqmı, quru acılıq ya da bir yere halq içün bir iş yapmaya kerek, halq içün bir iş. A o tutayda, Taraqtaşta bir quyu qazdırıy. Dede quyu qazdırıp, işte pek çuqur, pek balaban quyu qazdırıp. Soñra bu 41-nci yıl cenk başlayanda, 43-nci yılda eken, geliy neler, desant tüşüy Taraqtaştan, Baqataştan. Desantlardan tüşen armiya, bizim armiya o desant. Lemseler başlaylar cenk yapmaya. Daa lemseler bütün gelen. Baqataştan tüşen desantı bütün qırıp bıraqıylar. Bir dene adam qalmay. Soñ babamlar dedemniñ qazan quyusını ölüden doldurılar. Dedemniñ eki oğlu vardı, biri Derviş, biri Ömürsüyün. Ömürsüyün, diñle, Ömürsüyün soldatlardan, belıylardan beraber cenk yapıp, ta Hansaraya varıylar, Hansarayda. Hansarayda cenk yapaylar. Köyümizden de bir adam, bu menim dayımnen beraber, Ömürsüyünnen beraber ekisi cenk yapaylar. Onda bir armiya, armiya. O yandan da kele, daa sovetler kelgen. Soñ armiyandaki armiyalar episi Başlarından şapkasını çıqarırlar, pagonlarını alırlar, geçiler neler tarafa, belıyler tarafa geçiler. A bu menim ağam, oy, dayım, ne şapkasını alıy, ne baş pagonını çıqarıy, payına kendi Hansarayda soldatlara qarşı Cenk yapay. Payına keldi. Onıñ yanında taraqtaşlı adam, onıñ da adını söyledi ana. O da çıqarıy urbasını alıp, pagonlarını, magonlarını da o kelip söyley anamlara. Dey, payına keldi, cenk yaptı. Soñ onı da ağamı atıp, oy, dayımı atıp öldürdi. Dayımnıñ mezarı, dayımnıñ mezarı Hansarayda. Hansarayda men kördim, nede, televizorda, onda mezarlıq daa duruy, daa duruy. O angisi andan bileceksiñ, işte Hansarayda menim dayımnıñ mezarı bar. Biz Özbekistana tüştik, Molotov kolhozına. Qamışlarnıñ içine, bütün bir köyniñ yarısı qamış, qamışnıñ içine bir dene bir göz ev, bir göz ev vardı, oña qoymuşlar bizi. Biz onda yaşadıq. Yaşa, o eviñ tepesinden ne qadar Yağmur tışarıdan yağsa, o evniñ içine tüşüy. Yağmur evde yağay. Bizi üç bala, üç bala küçük, dolaplara qoyaylar. Özbeklerniñ taqçası oluy. O taqçada, taqçada bir taqçaya çanaqlarnı qoyaylar, ekinci taqçasına da yorğan, töşek qoyaylar. Bizi onda oturttılar, biz onda oturuyıq. Buğday evden, Qırımdan buğday almış bir çuval ağam. O buğdayı işte açlıq vaqtında qavurırlar. Soñra tigaran-tigaran elimize, bir avuçımıznıñ içine buğday qoyaylar, qavurılmış buğday. Biz onda aşayıp oturuyıq. A o evdeki qalanlar qaç dene Biri başına qopqa kiy, yağmur yağay tepede. Biri qopqa kiy, biri teneke tutay, biri ağaç tutay. Ne bar ortalıqta, episini başlarına tutaylar, al yağmur pitince, yağmur pitiy. O evniñ içi çamur. Soñ al menden büyük ağam, özbekler çıqma diye söylemişler başta. O ağam Tışarı çıqay da, aqşam ezanı eken, öyle pek qaranlıq da degil. Tışarı çıqsa, canavar körüy. Tışta canavar körüy. Bir dene canavar körüy. O toptan gezgiller eken, a bu bir dene körüy. Soñ ödü patlay. Ağam 40 kün, 40 kün degende ölüy. 40 kün yaşay. O on yaşına bala, menden büyügim. Öyle de Özbekistanda ölü. Adı Sidamet. Babam Qırım, Qırımdan Özbekistana varan soñ, 44-nci yılda o qıyınçılıqlara dayanmayıp, qıyınçılıqlara dayanmayıp ölü. Ev, Qırımda er bir şeyi, bağı, bağçası, köyü, taşı, er bir şeyi qalıy. Oña yanay. Bu bir tarafta açlıq. Öyle de babam aç qıyınçılığa dayanamay öle. Bizim tatarlar, onda ne qadar tatar tüşüyor köye, er kes al suv yapışıy. Meger onı içseñ, içiñ ağırıy, qarnıñ ağırıy, isala oğray, isal ola, içiñ piti, qan, iriñ piti. Er kes o suv içiy. Özbekler aqıp gelen suvu, oña aq suv deyler. Bulanıq oluyor. Bulanıq suv, özenler dolu suv aqay. Bulanıq suvunı alıp qoyaysıñ, o tınay, tınıq olur, soñ onı içeyler. A biz al tınıq suv açaqmız. Er kes qarnı ağrıy, bansa. Soñ anamnıñ da qarnı ağırmış. Meni de bıraqmaya adam yoq zaten. Meni al, meni de elimden tutıp, marhamatqa bansağa kittik. Soñ bir küçük ev, ap-qadar abından bir yanı, abrada bir kravat, abrada da bir kravat. Abrada bir qız yatır, başı çıplaq kesmişler, bütün bir şey yoq saçı-maçı. Anam çıqtı, koridora çıqtı, koridorda da meni de bıraqmay elimden tutıp, koridorda gezip çıqtıq. Yoqsam tışarı baracaq oldım. Bir baştan bir başa bizim köyün qartları, çoq qartlar oturmışlar, laf etip oturıylar. Soñ anama da, Ha, Fadma ba, sen de keldiñmi, Fadme, sen de keldiñmi, er kes soraşıy, napaysıñ, al, soraşıy. A o adamlar bir yoruq adamlar. Saba endi qalqsa anam, av oturan adamlarnıñ episini öldürmiş. Çufut vraç eken. O ilâcı anama da ver. Beyaz tabletka diye balaban anama da ver. Anam, anam pek aqıllı avrattı, anam içmiy onı. İçmiy, saba qalqsa o, ep tanışları ölmüş, çeresini qapatmışlar. Soñ anam duyay da tatarları öldürüvlerini, meni elimden tutıp, qaçay, bolnitsadan alıp qaçay. Urba-murba bermeyler kendi urbañdan. Soñ alıp qaçay da öyle de meni de qutarıy kendi de. Ana. Soñ o çufutı duyaylar, o çufut qaçay. Marhamattan vraç qaçay, anda qaçay, belli degil, o anda qaçay. Araylar, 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 onı tapmaylar. Onı men bir yerde gazetada da oqudım, o çufutı aradıqlarını. Belkim rast kelir, o çufutı unutma. Bütün köyün adamlarını öldürmiş, tabletka berip, marhamat.